Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, medyo malipot-lipot, masabaw-sabaw na pagkaaga. Maturan, matagiti, mapundo. Balik na naman sa pagturutagiti, pag-uran asin pagpundo. Pangyayari niya ako ni Rugado. Lalo na kung naglalakaw asin nagmumotor sana o nagbibisiklita sa panahon na ini. Masiriswerte itong mga naka 4 wheels. At least day mababasang gayo ka uran. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, ang idol ko, paring Charlie Binaobra. Sa information, yan man dyan siyempre. Si Jimmy Guanzon, pang iyer ang bulog mo niya ni Jimmy Guanzon. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Ansig, isa ang gayon. Sa transmitter, yan man naman si Joanna Ordivilla and ang sa to yung maskuladong PSG, si Aldrin Orlanda. Diba at makaiba ng tama ng mga karonda sa pagkatod din mga informasyon bareta. Sa mga Facebook Live viewers, ha? Good morning. Tapay ngayon at siyempre kan napaka-supportive na angel sister ko, si Hermanang Monica Perique. Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yan. Thank you, thank you. Si Hermanang Monica Perique of Limasol Sepro, si Hermanang Melanie Mendoza kan Limasol, and si Mr. Van der Geisen. Always tuning in. Uy, baad hanggang sa aga na sa namanda ang pagpara uran-uran digdi sa Bicol. Baad Miyerkules mag-rahay na po sa tuyang panahon. Sigon yan ki Widerman Mike Padua. Sa mga pamilya kan Balangklan, good morning. Uy, ito nagkaigwanin first time magkaigwanin Balangklan family reunion sa BMC Resort kan San Francisco, Iriga City. Uy, ribo-ribo na pala niya ako mga miyembro kani. Ako kay abot man ako sa pamilya Balang pa rin. Sa Dibilya Balang family. Nahiling ko naman, may mga abroad, hali sa abroad, nag-aatindir, ano. Good morning sa pamilya ni Manay Leonida Balang Ortega, ha? Lalo na sa iyang mga aki. Nag-atindir man si Ningning and si Anthony Ortega. Sir, good morning. PMMA years siya, no, ha? Garo class 1993 siya nag-graduate. Pero nakabase na po siya sa Florida, USA. Marayan sa iyang trabaho ta inspector na siya kan mga darakula o na mga passenger vessel saka mga tangke, ano, ha? Kaya congratulations po. Siring man sa mga nailir na mga opisyal. Thank you, and congratulations sa mga nailik na mga opisyalis. Ang mga pioneer, initiator, and advisor kan Balangklan, si Ma'am Virginia
Virginia o Ma'am Virgie. Balang Nueva from Camarines Norte. Nasa Camarines Norte nan sa iyang pamilya. May doktor, may air, may PM pa, may engineer. Kaya mayamano na pala niya ako ini yung si Manay Virgie. Balang. Siring man si Sitaan Ningning Balang Ortega. Abroad man siya, ano? Nakabase man siya sa ibang bansa. Pero nagpuli po para mag-atindir lang. Kaya congrats. Siring man sa pamilya ni Manoy Alex, retired PNP siya. Ang matuwa niyang tugang, very active na maray. Yaon man sinda. Uy, si Manoy Alex, mayamano naman, ha? Saka si Manoy Ronnie Balang, elect na opisyal. Siring man si Manay Opilia Balang Casiles, retired principal ini, ha? Nasa Partido District naman siya. Siring man si Anthony Balang Ortega. Engineer Lieutenant Anthony Balang Ortega. For US and abroad, base man po siya. Elect na presidente kan Balang Clan family, si Manoy Fabio Balang Jr. Presidente po siya ngunyan kan Market Vendors Federation kan Market Vendors Iriga City. Siring man ang Vice President si Pedro Balangnueva, ang Secretary sa Kuyang Agom si Clemencia Balanglim, ang Treasurer si Hinedina Dakara Balang, and ang PIO si Robin Balang. Ang Auditor si Sitaan Balang Ortega, ang Sergeant at Arms si Efren Balang. So congratulations sa inyo po. Siring man sa Balang Clan family. Igahanap ko duman si Clito Balang Rabago. Dabaga niya ako sa si kandidatong Balang. Kan siyudad kan Iriga for councilor. But anyway, sabi man kan pamilya Balang. Kaya alangan man. Dawa kaya siya absent. Alangan man yung pabayaan. O kaya igwa na tulo siguradong buto si Councilor Clito Balang Rabago. Sa sunod daw taon-taon na gayud ni sa BMC gigibuhon ng Balang Clan family reunion, mag-attender na ikakagawad. Garo niya ako si Bot, nasa bukid ang kampanya. Kasuod maabaga kaya, si Ribot man po ang Team 1 Kamsor, Team 1 Rinconada, and Team 1 Iriga. Ginibo man ang Grand Rally. Kasabay na po ang Proclamation Rally and concert. Mga maray pating banda nagtugtog. Garo itong banda kan Lapis saka ano to pating saro? Avenue, ano to? Duwang banda itong nag-perform kasubanggi. Very successful. Dawa mauran, sakripisyado, nagpailing ng suporta po ang mga leaders, supporters kan Team 1 Kamsur sa pahinginot ni Gub Mix Villaferte, Congressman Elmer Villaferte, and masunod na Governor Luigi Villaferte. Kompleto po ang linyada ng Dayaon duman, ha? Hoy, happy 7th month old man po sa samuyang apo. Si Bibi Jana Georgette Castillo Lim. Yan. Nag 7th month old 7 months old celebration man siya kan nakaaging Abril 8. December abin niyo pala, nagiramdaman ko na
sa kabandang lapis. May mga nag-iiribi pati da sa mga audience. Maura kayo ng mga kanta kaya ni Padi. Ako kayo din nakadumantab, grabe man ng bagunas mga ganurang kasubanggi. Tigalok nga ni ko ni Pading doon. Nauyaw si Pading doon. Tanya ko yun. Bigla na naman ang bumagsak ang oras. Sa kata naka-spooting ako pa di. Nakasulot ako ng pantalon. Sapatos, nakapurma. Biglang uminuran. Di ba sabasa na naman ako. Nya ko pa di, ka na lang. Dahil ko makapursanan tao. Rupit na tulos ng oran. Digdi pa lang sa iriga. Ay tamakot siya kita tadara ko ngayon brand new kong kutsi. Sige na niya ako pa rin na masupog man sa iyong parahalat ka. Oy, balita ko, si next Vice Governor Sal Fortuno Jr. Maura akong daan busis pa lang kayo ni. Tamaton mong sa Grand Rally kasud pig-aranahan ang mga taga-Camarines Sur. Alangkaw pati dang kanta. Alangkaw ang busis Pero magayon ngaya, sa inpama niya ako masugad. Kung madawag niya ako nindo si Kong Sal magkanta baga, si Kong Sal Fortuno, maura akong man busis niya ako kaya ni. Kaya may pinagmanahan talaga niya. Sa kabuutan, sa karahayan, ng serbisyo, sa pagiging matinao-tao, matinabang, talagang amo na. Sabi nga ni kayan, Sal Fortuno Jr. na ang sunod. Vice Gobernador kang Camarines Sur. Siyempre, si Luigi Villaferte, Aramanindo, na talagang nagtataas lalo sa survey kontra sa iya man ng mga kalaban. Dahil sa may kumpletong programang dadaroon sa Camarines Sur. Dahil pangani sa elected governor, malinaw na planong gibuhon sa mga asin plataforma. Malata ang plano niya, ang madagdagan po sa tuyang mga community colleges para sa lambang pamilya sa Camarines Sur, may titulado, may professional. Kaya po napakarahay ka na siring kaning programa, lalo na sa salud. Mapakusog lalo ang healthcare system program sa Kapitolyo Provincial, dadaroon sa mga taga-Camarines Sur. Lalo na sa mga nagtitios na mga taga-Camarines Sur na may hilang. Dahil po kang Kapuerte Medical Assistance Program, kan mga Villaferte, dakula nagtabang ini, di ba? Kaya napakagayon po. Sa kayan mga livelihood program na pwede nindang itabang, nananaong mga itik, mananao pa ng mga rabbit, para tukdoan ng mga taga-Camarines Sur mag-ataman ng mga itik, padakulon, may negosyong itlog, maalat, o Pinoy man yan, or maalat man, or itlog, pwedeng ibenta sa market. Pag nagdakol na ang mga itik na pinapanao, tig 10, pag nagribo-ribo na, pwede na magtaga gulgol nin itik para adobadon sa gotasin, adobadon man sa tawyo. O, di ba? May panira ka na, may kwarta ka pa. O sa rabbit man, napakamahal kan rabbit ngunyan pa rin. May 18,000, 20,000, 25,000. Sa mag-agum na rabbit para padakulong. Pero yan, libre. Uy, masiram pati palan ang karning rabbit. Bulong papalan yan sa mga pasyenteng nagmamati po nin kanser. May sira ka pa, pero tidak pala niyong panira pa rin. Yan ang karning rabbit. Uy, duman man po sa mga politiko, kandidato na ang mga tarpolininda, pigagastusan man yan, nagpaparamahal nga ni po. Ang presyo nga yan, pagpag-ibon ng tarpaulin. Tapos, rarapakon, tatanggalong kan iba man ng mga pasaway. Man po kamo kayo magparagibo, kawawa naman yung nabibiktima, pigagastusan man po bagayan. Ang per square foot baga kayan, nagtataas man ang presyo. Nagdagdag na naman nga ni Gage sa lapi, kaya kung 3/6 ka,
Ang presyo nga 36, magiging 39 pesos na, oh, di ba? Kaya maging sports lang po ang lambang grupo kan mga nagkakandidato nag-aaspira sa malalain na mga posisyon sa satuya pong gobyerno. Ginagastusan ng mga tarpaulin. Oh. Oy, good morning kay Sir Councilor Joriel Kaayaw, ang Superman, ang serbisyo. Siya po ang head kan Kapuerte Medical Assistant, Kapuerte Headquarters digdi sa Iriga, ha? Sa Medical Assistant. Siya po sa nakakatabang sa satoy mga kababayan. Saka regular po ang sendang serbisyo diyan sa sendang opisina, igwang medical mission. May libreng vitamins, bulong, may mga doktor. May diagnostic ban kita, libre pating mga lab test dyan, saka kung ano pang gusto nindong ipa-examine. Saka may clinic, dental clinic on wheel, mga mapabungal, mapagabot ngipon, mapalinig ngipon. Sharing man po, igwapang hospital on wheel. Napakagayon na programa ini kan Villaferte. And digdi man sa Iriga, sa kwalifikasyon, sa track records, pigihiling-hiling kan mga, lalo na kan mga botante, professional man yan, or mga botanting class EDCBA, ang kwalifikasyon talaga base sa track records, experience ni Vice Mayor Rex Oliva, next mayor, Kaniriga. Talagang yaon po sa pagserbi sa publiko. Oy, si Butsukoy Oliva, re-elect board member yan. Yan dyan si Shai Noble. Lawyer ini, ha? Bagay na bagay ini dyan sa Junta Provincial. Aki siya ni champion board member Manny Noble. Yaon man dyan si Sepa ito. Medyo maloya kaya sa kuya si Donaan o niya ate, Bira ko ning maghiramduman pangarang kayo. Anyway, tamakasog sa kuya si Congresswoman Josal. Kaya ini-endorso taman po ining si Donaan Oñate for board member. Good morning kay Congresswoman Josal Portono, Congressman Sal Portono. And next, Vice Governor Sal Portono Jr. Diyan sa buhi, nagkukusog tayo, nagkaparakusog man po ang kandidatura kan mabalik na mayor, kan buhi Camarinesor, si Ray P. Lacoste, RPL. Ang gusto niya lang dahil magpara intindi kan mga issue laban man sa saya. Ang isip niya lang makatabang makasirbi sa mga taga-buhi, as in maging produktibo. So, kaya po, congratulations in advance. Kaya Mayor Ray P. Lacoste. Oy, duman man po sa mga para-solicit. Dahil nakamag-para-solicit sa mga kandidato ani ba nagtatarago na pati? Dawayaon, sasabihin kang katabang uda. Nagugulpi naman, saka may Comelec ban baga kaya. Sa mga kandidato, dahil pakagastos. Pero nga pa di ang gastos kan lambang kandidato sa lambang botante, 4 pesos, 5 pesos. O kaya, alangan man kayo mag-solicit sa emo, taan mong 5 pesos na coin, baka di batikal yan sa iyo. Kaya tama yan, nagkatago-tago na lang, asin ang naharong. Kanibang politiko, garo, kulang na sa nakandaduhan. Tangarig gada na masolisitan. Pero bako man po gabos, na nagpapasyar sa mga harongkan mga kandidato, mig-solicit. Ano po?
Pero talagang naglilikay man po ang mga kandidato na magparataraot akong ma-picturean yan o ma-video yan, makaabot sa Comelec, ma-disqualified po sila. Ay kawawa naman, mga nagastos na po yan, saka nagparagal na yan sa pagpara house to house. Uy, si Gob Mix Villaperte sa Rinconada, ano? Talagang bilib po ang mga taga Rinconada, talagang mahiguson pala nining, mayong kapagalan magpara house to house. Para mangampanya po asin aramo ng pangangaepokan sa itong mga kababayan sa Rinconada. Asin ipresentaran sa iyang personal na mga programa, plataforma de gobyerno. O kaya po ang kurahaw kan gabos na sektor baga, maging kan mga senior citizen. We love you, Gubmig. Sabi man ni Gubmig, I love you all, senior citizen. Maski po ang mga transport sector, fish sector, agriculture, sa mga farmers, mga PWD, solo parents, mga kung ano-ano pang organisasyon, talagang mga hobinis, ay ang kurahaw, sarosa na ang nadadangog ko. Mix Villaperte, mix service yung Kapwerte, payabang Mix Villaperte, ang samoya ngayang ibuboto asin suportado for congressman. Ayan. Dahil namamati mang kayaan maray na serbisyo, na mamati po ang talagang inaapod na sinsirong kaisipan, serbisyo, talagang magdulok man sa Kapwerte, magdulok kay Gobmig, sang hapot, tulos, pirag, ano ang kaipuhan, o yan na. Oy, mga buntis. Ay, mga buntis. Ay, sorry po. Mga nagbuwis po. Pambira. Oy, dawa sa mga buntis. Palayo kang taman sinda ng good morning. May nasa batan kaya ako mga tugang na kabats ko. Nako, meet na iling ko sa Facebook mo, so picture mo kan buntis ka. Kaya ako isang buntis ka. Ay pumurukundo ka ngayon, Milta, ang babae ngayon, pag nagbubuntis na, nawawara na ngayon kasiksyan. Kami nalububag ngayon, tulak. Kaya nagiramdaman ko sa mga nagbuntis. Mga nagbuwis at nag-aalay ng buhay para sa bansa, binibigyan pugay ngayong araw ng kagitingan. Anong pitsa nga nito, Padi? Pitsa 9, ano? Ayo, itong pag-kumemorar pagrumdum ng araw ng kagitingan. O, kaya sa mga veterano, good morning naman lang po sa Indo, ha? So, napalaban ng mga sadirikan, mga nakaaging panahon. Oy, kadakol maabang at yan kan probinsyano ni Cardo Dalisay, ano ha? Ako nga ni maabang-abang man ta. Itong Peking presidenting si Oscar ba yun? Dapat ka iniyo, mabuking na ning kauragan na iniyo ninda ni Lili. Sa kaning mga traidor man na iniyo yung... Ako nagsubaybay man ko kanipad eh. At siya nabanggiday ko ni palalampaso. Tagaropig pa para target sa payunan ni Lito Balmoria, si Cardo Dalisay. Pangyayari. Pero nagugulok man ni Cardo ang Peking presidente. Uy, grabe pala mga tugang man, ano? Mga supporters ni BP Leni, ni President Leni Robredo, ha?
kung 200 sa kung sanggatos mil labi ang mga nag-attindir man sa mga rally, kay Bongbong Marcos, ay dublado. Pag ang grand rally man ni Leni Robredo ang gibuhon, aros lampas mga 200,000, paring Charlie. Gano'n nga niya ako dahil na mapupugulan na magkaigwanin sunod na presidenting hali sa Bicol Region. O BBM, babaeng Bicolana, magana. Kundi sabi man kaniba, BBM mandasinda, Bongbong Marcos mandasinda, sige sana kami. Alaron tanasan na po ang Mayo 9, ngunyan na taon. Kasubanggi po, dyan sa Grand Rally kan Team 1 Kamsur, grabe ang tao daw mauranon. So iba nga ni nakapuli, alas 2 na ning mag-umagahon. Dahil sa kadakol-dakol na mga tao, so mga may bihikulo nga ni, nakarulwas da, pasado alas 2 naman yung mag-umagahon, talagang surusuan. Nagpiling po ang mga taga-Camarines Sur ng sinsirong pagsuporta sa mga kandidato kan Team 1 Kamsur. Sa pahingenot ni Kong Elry Villaferte, Governor Luigi Villaferte, and Congressman Migs Villaferte. Dawa, nagkabarasa ning oranso. Iba po, pero okay lang. Oy, sa ibang lugar, naghahagad na bagang dagdag pamasahe sa mga jeepney. Pero ani ba kayan aprobado, as inaaprobaran pa lang. Hanggang sa ngunyan, padagos na pigaadalan man kang konseyo, ang mga isinusulong na dagdag pamasahe sa mga jeepney driver. Nadangog ko nga ni kan sa Waldaw, duman sa may partikan libmanan, naghahagad naman, dagdag pamasahe. Magindig di sa ringkunada, nag-aarangal na po dahil sa sobrang taas kan presyo kan na petrolyo. Ang diesel, ang unleaded, ang super haros gabos, LPG, ining kerosene haros gabos nagtaas. Pati ang mga panginot na barakalon, siyempre na mataraas man. Maski sa Trimobile, nag-aangal naman po ang mga Trimobile driver. Bagay na iba pang mga transport sector. Ang kurahaw, dagdag pamasahe naman po Pero kawawa naman ang mga riding public na mga tios man pong apektado man kaniyo. Pag paraulan to kan presyo kan petrolyo, maging kan mga panginot na barakalon, di ba? Kaya minsan ang iba pong sanggunian, bayan man, panlalawigan man yan, or panglunsod, medyo daitulos makahamanin ordinansa sa pagpataas sa pamasahe para aprobaran ang hagad na ini kan transport sector. Dahil po iniisip man ninda, teritimbangon paano man, kawawa man ang mga riding public. Iyo ang mauuntulan man. Iniisip kan mga operator drivers kan pampublikong mga lunadan mag-income sinda. O paano man po itong maririmati. Ang ekonomiya tapati, dahil pa man po nakabangon ni Nusto, subasog pabaga. Kaya po naintindihan man po kan mga local government unit ang kamugtakan. Kan mga mag-iribong nalado. Gabos man po kaya apektado. Kung nagtitios po ang mga tsuper sa mga pampublikong lunadan, mas nagtitios man ang mga namamanawaan ng mga Pilipino. Maray kung gabos may subsidiya ang gobyerno, di ba?
Maray ka yan para matabangan kan gobyerno ang mga pampublikong tsoper. Dahil naman pagparahigpitan kung ano-anong mga policy. Sa pagpasakay nin mga pasahero, aliw na kayo din mga barrier na ini, ang mga kota-kota or kumpirang capacity. Paano na yan? Itugutan ng paranoan na ang sakay kan mga pasahero, di ba? Ngunya na eleksyon, dahil naman na-observe ang inapod na social distancing. Dahil naman na-utob na gayo ang mga pagparasulot ng Christmas sa mga matahong lugar na garumayo naman kitang COVID. Dahil na bagang katakutan ng mga tao. Ang problema kaya, after election, baka biglang taas na naman, biglang lockdown na naman kita kang COVID-19. Kung dati-dati, limitado baga po ang pagpasakay ng pasahero. Dahil nag-a-alert level 2, alert 1 naman po ang ibang lugar. Nagdadagdag naman. Kaya dapat kung pwede, 100% ng pasahero, paasara kayo na yan. Sa mga pampublikong lunadan, tayo man sana. Surusuan na nga ni. Mas danin doon mga grand rally kan grupo ni Leni Robredo, grupo ni Bongbong Marcos sa sinibapang presidensya pool. Surusuan na baga, durukutan ng maray. Buot sabihon, garo ang tao maayo ng katakutan kay ning COVID ngayong ito. Pero dahil po sa gobyerno ni Duterte, sa vaccination rollout, siring man kan mga probinsya, maging sa gobyerno kang Camarines Sur, sa inaapod na vaccination sa rollout, nagkaigwa na ning 1, 2 na pagpabakuna, may booster pa. Kaya po talagang maging kita sa Kamsur, nalabanan ta ang COVID na dahil magparadakon. Kaya salamat man ta, at least mananggayo kitang kahigpitan po sa mga inaapod na mga classification. Kan inaapod na ini yung paghigpit na gayo. Bako ng gayo kitang mahigpit. Good morning dyan sa Bula, kay Mayor Migay Ibasco. Mabalik na mayor, ma-re-elect po siya. Makusugan sa iyang kandidatura dyan. Padangat kan mga taga-Bula dahil nagpapadangat. As in, nagpapayaba sa mga taga-Bula. Mayor Migay Ibasco po, for Mayor Manggararay. Ang sa iyang running mate, ang sa iyang mayamano na aki, si Nonoy Ibasco Jr., AAA contractor pa lang kaya ni. Good morning, siring man sa linyada nindo. Si bilas ni Mayor Migay Ibasco, si Councilor Inton Paro Balyebar. Good morning. Punong barangay, pero masirbingon yan na councilor kan Sangguniang Bayan kan Bula. Makusugon man po sa iyang kandidatura. Siring man si Secretary to the Mayor Greg Puntanal. Nagserbi ng punong barangay, nagserbi pang ABC President. Dakol lang nahaman, dakol lang legacy, dakol lang achievement. Dahil sa iyang talino as in performance. Nagkan didatongon yan kunsyal kan Bula. Good morning. Iyon ang mga pigihiling kong mga ray na mag-sirbi dyan sa Bula. Iniman harong ni Nono Dicina, sabi kandidatong mayor, pero may mambagang sararadong intiro ang gate na mga batbat. Kulang na pirming kandidaduhan. Ay, hindi tayo. Kaya sa Sorbigaro, 90 Gs ang laban. Ay, grabe ang masuporta pa lang kay Mayor Migay. Baka landslide ang Bula. Sabi ni Mayor Migay, kung mapalandslide kan mga punong barangay, ang linyada kan Team 1 Bula, mananaw siya ng tigsararong bago pating auto para sa indong barangay. Dahil ang kaya kan kalaban ni Mayor Migay Ibasco. Kaya Mayor Migay Ibasco, advance congratulations
Saka sa emong padangat asin na guwapitong aki na masunod na bay sa mayor sa Bola, Nonoy Ibasco Jr. O ini man tropical storm agaton, padagos na naghihiro ha. Pero medyo may bauo man ang iro kayo nila. Sa may parte dakan San Pablo Bay ini na si Ripang kan pag-asa. Pigdadangog ko subagong mga alas 4 pasado na si Ripan ang matakani sa coastal waters kan tanawan Leyte. May kusog man daning doros na maabot sa 65 km per hora. Aron ni sa tahawa, asin pabugsong abot man sa 90 km per hora, mintas na palagos naghihiro sa west kan nasyon. Number 2, ang parte kan Bisaya. Number 1, ang portion kan Masbate. Kaya kita may tarotapuyo sa namamati kita kan oran. Sa parte kan Camarines Sur. Mga tugang mahanap buhay man kami nguna ni Paring Cha, ilaw ko daw nguna ning hanap buhay ko digdi. Pagkatapos ko si Paring Cha naman. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Pante. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Pante. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte.
Osi que si Mix Villafuerte sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Migserbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah, Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. Irigan City, para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse. Nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simpulan, subok na matibay ang nabwa, umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simpulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimpulan tayo. Abante o nabwa, isimpulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado, serbisyo, simpulan. Pagpatuloy ang pag-asenso, Atty. Fer
Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ang Radyo Ronda nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa enterong kinaban sa komemorasyon kan pagsakit, paggagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo. Bot niyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon kan Semana Santa. Engineer Wilfrido Boxi, Casoreco 3, Irigas City. Ex-Vice Mayor Boboy Villanueva, Irigas City. Mrs. Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs of Congresswoman Josal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Nelita Marmol, Gregorio and Family, number 162, Carcedona Street, San Isidro, Irigas City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, UCI President, Santo Domingo, Irigas City. Jason A. Toriano and Family, San Juan, Irigas City. Barangay Council of Santa Cruz Sur, headed by Punong Barangay Avelina Cirilio. Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Fish Section, Irigas City Public Market and Buracan Zariles, care of Mr. and Mrs. William and Jean Vera, San Francisco, Irigas City. Mrs. Edna Torres, Malawag na Buwa, Camarines Sur. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, San Miguel, Irigas City. Jose B. Malasarte, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur. Honorable Dante C. Oliva and Family, City Councilor, Irigas City. Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio, Proprietor, Manager, San Isidro, Irigas City. Social Security System, San Nicolas, Irigas City, Camsur, care of Grace I. Sanao. Irigadjo Hardware and Auto Supply, care of Engineer Michael and Gigi Ngo, Proprietor, Manager, San Miguel, Irigas City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Ang manihamento kan RPN DCKI Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katuwang sa pagirumdom kan pagpapakasakit asing kagadanan ni Jesucristo sa krus tangani matubos ang kasalan kan kinaban kan inutang Semana Santa. Mr. Anastasio O. Bungalos, Municipal Treasurer, Nabua, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jenny K. San Roque, Irigas City. Honorable Councilor Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Lucenia Azur Vegetable Store and Lucenia Refreshments, care of Mr. and Mrs. Cesar and Janita Azur, San Roque, Irigas City. Mr. Ricardo A. Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Honorable Marvic Dumagsang, ABC President, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Wilfredo B. Lucenia Jr. and Family, San Nicolas, Irigas City. Mayor Leonardo L. Narito, Zone 7, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Manginte General Merchandise, Wholesale and Retail, care of Ana May Manginte, Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Kaloy Store and soon to open, Oh My Gosh, Gasoline Station, Market Site, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Naba Municipal Police Station, headed by Police Major Mary Grace Tagtag, Chief of Police, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ami H. Olea, Punong Barangay, San Juan, Irigas City. Honorable Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Marivic Clavillas Maso, Coral Street, San Isidro, Irigas City.
Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nakikisumaro asin nagpapasalamat sa mga sponsors ngunyan na si Mana Santa, Eleanor Enoy Bon, RPN Compound, San Juan, Iriga City, Makalintal Family, San Jose del Monte, Bulacan, Marivic Mar Greenbirds del Rosario, Banao, Iriga City, Maria Gracia Ibariento, Sanao, Corporate Executive Officer 2, SSS, Iriga City, Kamsur, Municipal Councilor Aspirant, Aldrin Pitagan, Bulwang, Baaw, Camarines Sur, Miss Dina and Mickey Halyari Buro, number 435, Zone 6, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City, Tags Original Online Shopping, Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur, care of Mr. Josue Abinal and Hazel B. Abinal, Aspirant Councilor Pongpong Ramos of Bato, Camarines Sur, Belen Lying-In Clinic, owned and managed by Kagawad Gali Bayos, Aspirant Councilor of Baaw, Camarines Sur, Sunny View Paint Center, Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masipin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maulog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, at sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Bueno mga tugang, balik kita sa satuya pong programa. Oy, salamat pa kay Mayor Persimbulan and family kan Nabuo Camarines Sur sa po sa katuwang kan RPN DZKI sa pag-aire kan 7 last words sa RPN DZKI. Siring man po kay Councilor Inton Paro Balyibar kan Bula Camarines Sur. And siyempre sa magiging miyembro kan konseyo sa Bato. Good morning kay Councilor Pongpong Ramos. Nimrecall naman sana po tan mga magurang niya bagalo yung nagservisendo. Ako mo naging mga miyembro kan sanggunian na bayan kan Bato Camarines Sur. Good morning kay Councilor Pongpong Ramos kan Bato Camarines Sur. Tugang sa oras na ini, kukonta ko ngunyan, ang masunod na miyembros kan Sanggunian Bayan kan Bato Camarines Sur, name recall na lang po siya, taan mga magurang po ni Councilor Pongpong Ramos, nagparaserbi na po sa Endo, sa Bato. Ako mo mga miyembros kan Sanggunian Bayan. Ipapadagos po sa endang mga napunan ng mga legacy, as in, dadagdagan palalo, dodoblyo ng serbisyo sa paghamanin mga lokal na leyes dyan po sa Bato. Nasa linya po ngunyan, si Councilor Pongpong Ramos kan Bato Camarines Sur. Konsyal, good morning padi.
Hi, good morning, Joey. Maray na aga sa Indo. Opo, inot po. Kumusta man po sa imo pong serbisyo, program, gobyerno na gusto mong maiserbi sa mga constituents po nindo dyan sa Bato Camarines Sur sa rupoy ka sa kandidato para konsyal na napaka-popular, padangat na maroon ni Mayor Frank Bernaldez, magin po kan sa indong constituentes, lalo na ni Gobix Villaferten, masulod na congressman. Ano po kamusta man po ang kalakawan? Opo. Community College. Tayan po baga, inulangda yan kan grupo ni Vice Mayor Junjun Surilla ay napakagayon po kung yan po ang kaisipan ng Databi Konsyal pongpong na madagos po ang programa nito sa edukasyon para kapag napagikan sa konseyo maging 5 o gibo naman ito mga 5 million lamang ang budget para sa mga scholar nito po. Yes, totoo yan. Exactly ako kaya talaga ang gusto mong mangyari. Inot ka inot, yun yan, kami ang dakulang katabang niya kung kay Vice Mayor Vic Ramos, dahil wala kaming mga kami ang dakulang bagay na Iya po, si Mayor asin pag taonin mga to enter into a contract kan sarong alkalde napakadakula pong ambag tabang po nindo yan kuning kaso po mananggad ang dakulang bulanos na suporta asin mandato kan mga taga Bato itao po sa grupo kan Team 1 Bato Konsyal. Iyo po. Kaya kami pumunta na po din man ako sa mga constituencies kan Bato, lalo sa mga kutante. Abangan nyo ang grupo ni kada
kaning lalong mag-asenso ang baluan na bato. Iyo man Kaya po. po, abang kan mga di sa Moya. Totoo po yan. Taaran po nindo, konsyal, napakagayong kan na barangay San Roque ng plano nindong bugtakan ng community college. Magin ito mga Dakulang pati sa mga ahinin dyan, dakulang bagay yan na mareka na dapat talaga pag kami makaluwas, manggana, abangan kan mga tagabato. iyo po. And Dan mga panahon may anak buhay talaga kami sa Padanang Bato. Ako yung nag-stage dyan. So, i-submit sa Malacanang o sa any national agencies na makatabang po na hiling namang solusyon dyan siguro dahil binabaha ang mga analbang tubig libre sa mga yes. At paano ito so, yan po talaga pinasabit ng grupo mo. Gabos yan na pigsasabi mo, gabos yan pigsasambit nila sa mga meeting niya, sa mga kaya talagang tama yan talaga ang program didibuhon. iyo po. Konsyal na sa itong grupo and nagkaigwapang concert. Ano po ang masasabi mo sa itong big event, Kasubanggi? Ay, grabe talaga. Yung sabi nga nila itong mga bisita duman, itong nagtugtog na mga
itong banda na nagduman, itong bisita, sabi nga ni Polo Rabalis, kaya ang nagduman, kay banan ni Senator Mark Villar. Ito niya, hindi niya mahulugan ng karayom sa sobrang dami ng tao. Grabe yung supportante namin. Hearing man ka dati ang katuyang magiging congressman, manong pagbaba, mabuo, madaling ranihon, gabos talagang counter siya makita sa Naputol, alat daw, tama, callback ako, naputol lang ang linya. Pasensya na konsyal, naka, lang ako, only call. Apodang ko giraray si konsyal Pongpong Ramos, para po may pagpadagos niya po sa iya pong mga informasyon para sa mga tagapato. Konsyal, pasensya ka na, naka-only call lang kaya ako. Ipadagos na po itong hapot ko na sisimbag mo pa sa nangon yan. Go ahead po. Ara mo, ang sa tuyang gobernador na kunyan tagdadalagan na kongresista digdi sa 5th district, puon pa kayo ito abo. Dahil pag nagbabago ang ugali, Opo. mabuot, tinabang sa kapwa, madaling ranihon, down-to-earth talaga siya, Permin. Dahil pagbabago kaya, bilid ko man ako digdi sa taong ini talagang kay Puan kan. Iniyan kay Puan kan mga taga 5th district talagang magservi bilang kongresista sa tuya. Opo. Community College sa Bato. And ikadwa po, matabangan ng ekonomiya na mas pang mag-asinso ka mo dyan po sa Bato. Sa Nabua nga ni, ang gusto niya maging city na po ang Nabua. So kadako siyang magagayo na programa mananggad. So anyway, konsyal, siguro po, dahil ka na pagparabalahon, taarami na dawa bisyo sa mga taga Bato Camarines. So, itatao pa ang pagkakataon sa emo, tapirang weeks na lang, May 9 eleksyon na po, national and local election. So, ansa emo pong pakiulay, apelasyon sa mga gabos na mga taga Bato na si Konsyal Pongpong Ramos, ansa indang suportaran asin butuhan, ta ini saro sa may dekalidad na serbisyong maitataw asin maitatabang sa mga kapobrihan, kapagtiusan, asin sa gabos na sektor po dyan sa sendong banwaan. Go ahead po. Salamat, Joey. Ako po, nagkandidato para magserbisyong toltol sa Indo. Araw kan ginibungan na maray na serbisyo kan sa kuyang mga maguran. Ini po ang ligasiya man kan sa muyang pamilya na magtaba sa satuyang banwaan. Kaya nga po, pagkatapos kong nag-retire na ako sa gobyerno sa laog ng 28 taon, hindi naman po ang naglaog sa isip ko na talagang nananalay tayo sa dugumi ang pagiging servidor sa tamuyang banwaan. Kaya sana po, kung anong gilipo din doon, gobyerno, ang track records niya po, basihan po nindo para talagang
mahiling nindo na siya kwalipikado dahil 28 taon na nagserbi sa gobyerno, ipagpapadagos po yan sa pagserbi sa mga taga-Bato. Diyos mabalik. Ilawag talang ang iba hanap buhay ko digdi sa laogan na programa. Ilawag ko lang ano po tiyan mabalik irari kita sa iba pang mga pag-uurlay-ulay sa laog po kan sa tuyang programa. Napaka-successful po and dawa nga ni maura nagsakripisyo ang mga supporters kan Team 1 Kamsor sa ginibong Grand Rally Kasubanggi dyan sa Kapitolyo Provincial. Nagpahiling talaga ng 100% or more na suportan mga taga-Bato kay banan man si Mayor Franca Bernaldez sa sinasendang mga supporters. This political ads is paid for by Mayor First Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Iriga City, Camarines Sur. Si Luigi Halaman Servicio. Luigi Reyes Villafuerte. Ang bagong LR. Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Si Paring Chapati napangirit ano ha. Uy, taga-Bato ka ba ka pa di? Pongpong Ramos pa di. Number 11 sa Balota. Maray na, Paring Pong. Konsyel Pongpong Ramos, si Paring Cha. Number 1 ka palan sa listahan niya for councilor. Pasyaran mo pa di, si Konsyel Pongpong Ramos, tamaog mo yan. Mga tugang digdi daw sa Pilipinas, ang mga presidente haros sa 6 na taon na nagsisirbing presidente. May mga senador, 12 taon nagsiserbi.
igwang anom. May mga siyam nga ni, nagsisilbing mga opisyal kang gobyerno. Siyam na taon nagayo. Dawa nga ni po may mga may mga reparo sa ibang mga policy. Pero talagang dahil maiwasan po na ibang mga politiko talagang dahil nindamataan gayo ng atensyon na mapadapit sa problema sa kuryente. Aram po nindo, sa Bicol Region na lang po, napakataas po kang pigbabayaran kan na mga konsumidores ng kuryente. Compare sa Metro Manila na napakababa po kan singil, maging sa ibang riyon. Kaya yan po ang gusto ming mangyari ko tana, na ang mailihir na presidente, mga senador, tabangan, ang Bicol Region, na magkaigwa kita digdinin na parang inaapod na power or solar electricity para magbaba po ang sa tuyang monthly bill na pinagbabayaran. Di ba? Paring tsa. Daw isabong daang iniyo, inahagad naman kan iba na pundo na ni kang gobyerno. May mga naapektuhan na pong mga tao digdi. Ito sa nang kasubanggi sa programa sa telebisyon ni Jessica Soho, ay may nabiktima dumaning pananaksak, tinsing-gayong saksak ang inabot. Ang suspect, adik sa isabong, ay pirming daog sarong barangay tanod, garon na praning dahil sa kaburatan. Sa laog kang CR, may naggalaog na biktima, itong babae, para saksak. Intirong garo, ginibong karninurte ang lalawagon, Jesus Maria Joseph. Dahil po, na-addict palan sa isabong ang tanod na ini. Igwa nga ning nababaritang miyembro pa kan PNP, bako mapunggabos, may nagkapira lang na naimbiltuman sa isabong. Na pansildo na sana, na itataya pa sa isabong, nadadaog, nanobli pa ng kutsi, sinanra pa, pinadaog pa sa isabong, o kaya mariman tong inaristo kang kapwa pulis, dangan na ikinungkon sa kalabuso, tinanggal sa serbisyo. Grabe ni yung isabong pala na ini, mas maray na itong face-to-face sabong na sana sa mga cockpit arena. Tabaka magkaigwa ng control, kaysa man itong isabong na ini, nasa cellphone lang dapo na kapag isabong na. Lalo na itong mga OFW, na imbis na ang ibang OFW, minsan ang iba, nababangkag man, na-addict man sa isabong. Na imbis na ang mapadara sa kapamilya sa Pilipinas, ay baliktad. May barita na minsan, may OFW na pang nahagad ng Philippine money, pasiring sa ibang bansa. Itong sweldo ninda, na isang pa sa isabong, ay Diyos ko po. Ano na tayo, Diyos ko? Bakit kasi may isabong pa? Anyway, kung ini nakakatabang man sa buwis sa gobyerno, asin ang organizer ka ni, ang founder ka ni, nakakatabang man sa mga pasyente, mga may kabaranyaan, okay man kota na yan, kundi sana magkaigwaman disiplina ng lambang saro, na kung dahil pwedeng iposta sa isabong kung nakakompromiso ang pirak, dahil dapat iposta. Bagong nawawara na pong kontrol ang ibatang kababayan dahil sa sugal na isabong, ay inda tayo, Diyos ko. Kaya kawawa naman po ang mga nababangkag sa isabong. 11 minutes more before 11 o'clock in the morning.
Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sana pirmi ka mong nasa maray na kamugtakan. Harayo sa mga kailangan, sa kagutuman, asin na harayo sa mga aksidente, asin ano pa man na peligro sa buhay. Mga misis! Uy, habang amay pa daw po. Mga mister! Habang amay pa, magdisponer na ng panguntuhan. Panap na, asin man panira, ano ha? Tangarig pong di na magkarap-karap. Kung suwarin nagbabaribi ng uran, saka pa lang madisponer. Habang tranquilo, dahil nag-uuran, magtaga-disponer na po. Panap na asin paniraan mga misis, asin man ang mga mister. Ay, Diyos ko, tano daw kaya tao kaya puwan pang magkakan. Ano? Kung pwede lang ang tubig, iyon na yan. Dahil nakitang gasto sa pagkakan. Kundi talagang dahil pwede talaga. Kapag dahil kang kinakan, sige man ang burok-burokan tulak, ay pambira niya akong buhay dahil. Pero sa ibang bansa, workaholic, karo sa buo ng magkakan ang ibang tao. Kita dahil pwede ang mga Bicolano, asin mga Pilipino, dahil pwedeng dahil kita magkakan. Dahil ko nga ning, bako man gabo, may tao, may Pilipino na gusto sige sana ang kakan, buo na magtrabaho. Mangyari ano? Ano ba, sige na sa nang dayo-dayo sa mga erinuman. Libre naman niya digdang pulutan sa kang inumon. Ay pangyayari. Kaya ang 10 tugo ni Padingcha sa mga parainom. Ikaw ako ang record pa rin. Padingcha. Mayo kasi si Padingcha record kaya na no. O sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endaman na wedding anniversary, happy wedding anniversary tabi sa Indo Gabunan. O sa mga mag-aragom kay puwan po na magdamayan, magtinarabangan, de mag-ururihan, ano po. So may mga kapistahan pala na pabuutan tamanin na ano po. Happy fiesta ang mga may kapistahan ngunya. So mga day pa napabarakuna, magpabarakuna na po kamo ha. So mga day pa nabubusteran, kung pwede magpabuster pa, tangarig marin ng sigurado kitang day tamaan kang COVID-19. Naigwa na naman pating XC variant, new Omicron, nakalaog na naman. Pangyayari ha. Kaya dapat booster shot. Iguaning plano ang gobyerno, ang DOH na booster to. Kung naka-booster 1 ka na, booster 2 ka pa. Pangyayari no. Tad-tad na ning vaccine ang hawak ang tao. Sa bagay, kung iyan po ni Kakarhayman, na dahil kita tamaan ka ni yung virus na yun, okay lang yan.
ang mga pulis na naka-registered sa GCash saka sa Isabong inspeksyonon ka dayan po kan pinakalangkaw na komandansya kan PNP. Para itong mga para-isabong na pulis sa pumurupundo na kay Isabong. Regular po na sinusuri ni MPD Director Police Brigadier General Leo Paco Francisco ang mga cellphone kan sa iyang mga kapulisan sa MPD. Bilang pagsunod sa kasugoan ni Philippine National Police Chief General Leonardo Carlos na ang gabos ng unit commander ay magsagawa ng regular na pagsisiyasat sa mga mobile phone at iba pang gadgets ng kanilang mga nasasakupan. Ito ay upang matukoy ang mga kapulisan na nagsusugal ng isabong online cockfighting at maiwasang gumawa ng hindi ka nais-nais kapag sila ay nalulong sa nasabing sugal. Bago ako mantugang magpaaram, bationg ko man po ang mga Facebook Live viewers. Standing good morning and happy viewing. Sana po bendisyonan man kamo permi kan sa tuyang mahal na Diyos. Dahil man taanin na problemang mayong solusyon. Ang gabos na problema sa ibabaw kang kinaban po through our prayers and the guidance of our Almighty God. Siyempre, nare-resolveran po yan sa tabang kan sa tuyang kagurangnan. Oy, madali na ang Semana Santa. Maghagad kita ning kapatawaran sa mahal na Diyos kan sa tuyang mga kasalan. Kasalan man yan na mortal asin na minor na kasalan. Ihagad ta ning kapatawaran sa mahal na Diyos. Asin giyang kita kan sa tuyang kagurangnan sa tamang mga gibo. Oy, good morning kay Juliet Saliente Giorgio. Marinaaga manoy Joey watching from Cainta, Rizal. Oy, ingat ka dyan pinsan Juliet. Stay with your gorgeous face and sexy body. Amo sa na yan kin pagkatapos ka eleksyon mag-lockdown, naraot na yan, ay maraot na yan, iuman ang God. Dahil po mana kitang sinusunod na gayo kan mga health protocol, lalo na sa mga grand rally kan mga kandidato, nahiling man tabi nindo ang mga presidential ta kung dayuhong kan mga supporters ninda, durukutan talaga, di ba? Ay, good morning kay Jimmy Prestado Bungay Salva also watching. Siring man si Ma'am Tonet Ma'am Tonet Baldos, good morning from Sagrada Bao, Camarines Sur. Hello po, happy Monday. Kahapon pala, Sunday, Palm Sunday, di ba? Ngayon, Lunes Santo. Santo na po, kaya bati na muna tayo. Oy, watching from Laguna. Oy, nasa Laguna na si Ma'am Tonet Baldos. Akala ko nandyan pa siya sa bayan ng Baaw, sa bayan ni Punong Barangay Milvin Barayoga. Bueno mga tugang, sa kapos na mga nag-watching sa to, dahil ko na masaro-saro, oras na po para ako magpaaral. Sa programa sa Panlunes, Nyatong Iribana. Sa ibang lugar, pigbaba, ano po, parting late nga ni, talagang gulping na distrusong mga kaharungan na pamilya duman dahil pagragasakan na mga tubig ay sus marosep, mga plus flood na inaapod, may kay sabay pang landslide, naku Diyos ko po. Salamat kansendo pagantabay si paring Chap Binaobra sa control, si Joanner Divilla, si Aldrin Orlanda, and si Jimmy Gonzon, si Ma'am Kayla sa opisina. Ini po si Joey. Salamat kansendo pagantabay, standby sa masunod na programa.